Паян Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунӗ. 29 ҫул каялла Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх гербне, ялавне тата гимнне йышӑннӑ. Кирек мӗнле уява та чӑвашсем юрран пуҫлаҫҫӗ. Гимн вара юрӑсен юрри. Чӑваш патшалӑх символӗсем Элли Юрьев, Герман Лебедев, Илья Тукташ ячӗсемпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче йӗркеленӗ куравра шӑпах символсем мӗнле пуҫланса кайнине кӑтартса панӑ. Кунта конкурса хутшӑннӑ авторсем ҫинчен, вӗсен ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Атнер Хусанкай 90-мӗш ҫулсенче Аслӑ Канаш депутачӗ пулнӑ. Патшалӑх символӗсене йышӑниччен вӑрах ӗҫ пынине аса илет. Конкурс условийӗсене, концепцие йышӑнмалла пулнӑ, сумлӑ жюри пухнӑ. Пирӗн традици геральдикӑпа вексиллографи традици пулман, тӗрӗссипе илсессӗн. Пушӑ вырӑнтан пуҫларӑмӑр. Вара тӗрлӗ шухӑшсем, тӗрлӗ сӳтсе Пӗрремӗш конкурс пынӑ чухне ҫак ялавпа элем, герб проекчӗсем 100 ытла пулнӑ. Унта шкул ачисем, ахаль ҫынсем, профессионал ӳнерҫӗсем тӑратнӑ проектсем пулнӑ. Гимн валли вара ҫырнӑ малтан 16 проект пулнӑ. Анчах та ытларахӑшӗ ҫав Тӑван ҫӗршыв юрра питӗ кӑмӑлланӑ. Вӑл тӗрӗссипе илсессӗн унччен те пулнӑ вӑл официаллӑ мар гимн. Тӗрлӗ мероприятисенче малтан янранӑ ҫав Тӑван ҫӗршыв юрӑ. Паян республикӑн ҫеҫ мар, районсемпе ял тӑрӑхӗсен те хӑйсен символӗсем пур. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Геральдика канашӗ регистрациленӗ гербпа ялав йышӗ республикӑра татах та ӳсрӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче ял тӑрӑхӗсен хӑйсен паллисем пур. Ҫакна ӗнентерекен свидетельствӑна вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пачӗ. Ял гербӗ ҫинче ҫак ял тӑрӑхне чи малтан килнӗ ҫын Атай пуҫне сӑнарласа панӑ. Вӑл пирӗн чи хастар ӗҫчен ҫын хӑйне кӑтартса панӑ. Ун ҫинче шлем вырӑнӗнче кашкӑр пуҫӗ. Кашкӑр вӑл ирӗклӗх, хӑраманлӑх тата ҫирӗплӗх палӑртса тӑрать. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта пирӗн юман ҫулҫине ӳкерсе панӑ. Вӑл пирӗн ҫирӗплӗх, вӑйлӑх паллине палӑртать. Вадим Шупунов геральдист ӳнерҫӗ 1998-мӗш ҫултанпах Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи геральдика канашӗпе ҫыхӑну тытать. Ҫак таранччен вӑл 400 ытла геральдика палли хатӗрленӗ. Районсемпе хуласен, вӗренӳ ҫурчӗсен, тӑрӑхсен тата ытти те. Вадим Анатольевич ҫак ӗҫсемшӗн Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.